Tiprasarokbo twrwk twrwk sakni yakung bai kwrak khe bwchana nai tongo, swrwngwi tongo. Thanai kisa sal kisa swkangbo Tiprasarok twi swnamani twi kaham nungna bagwi ri swnamlaima bo swnamlai tonglaio. Omo hai kheno tabuk khe yaklap hai khe ba juta swnamani nukjakha Khowai Teliamura Khampar kami bo. Aboni bisingtwi no koktwi salo Yapri Private Limited ni nok phiyogwi rikha phita rasui TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, logi manjakha EM Komol Koloi no karwi yaklap swnamnani bugra Rajesh Jamatia bo haino. Pandao kok narwkna thangtini manjak phainai narwai rok sakha, Tiprasa rok bo tabuk twrwk twrwk manwi swnamna swnamlai tonglaio, swrwnglai tonglaio. Abo bai ajimni lama bo wngnai tei abo bai Tiprasa rok kuchugo kanai hinwi kok sakha. Aswk simi ya omo hai khe yaklap swnamma bai takhuk Rajesh Jamatia no TTAADC haphangni bwkhaktwi bwswk jora twi chubawi man naijaknai hinwi kok sakha. Chini oroni Hodrai Khamparni wngwi kaisa itihas chini Tiprasani bisingo. Chwng agi juta company, kansli company, omo hai rok khe phataro no se nuklainai. Tini chini oro bo company kaisa kwtal wngkha, industries wngkha. Hingkhe chwng bono bahai khe chuba lainai. Chini Tiprasani mwkhang chwngronani bagwi chwng bahai khe chuba laima. Bono chwng uansuk laini nango. Chwng tabok o amchaio simi si chini Tiprasa prai 30 ta 40 ta para tongo. Chwng protiti 6 mas, proti 6 mas ontor chwng jotono juta kaisa nango. 6 mas hwnkhe se chwng juta ma swlaio bazaro je paimani. Mane chwng bosoro duita juta nango. Minimum chwng hai hathai hapung kanai rok hwnkhe tei se nango, dai tei se phita rok choi paio. Kwtal nawi mas kaisa hwnkhe se bolongo miya phai phuru hwnkhe choi se paio. Hwnkhe onek somoio kaibrwi kaiba pha se nangmani tongo. Hwnkhe chwng kainwi no hisab khaikha hwnkhe se bosoro 200 taka chini khoroksa khoroksa o thango. Hwnkhe chwng omo hai khe ma uansuk lainai je chini Tiprasa no chwng no tisanai. Hai hwnwi uansuk laikha hwnkhe chwng chini EM borom gwnang chini EM samani hai, da Komol samani hai. Chwng bai chwng pailaiwi chini o Rajesh Babu no chwng indirectly chubawi mano. Nwng extra bono chubanai hi rang rwnani nangya. Just nini nangmani. Nwng bazaro je tabok nangwi paiwi tongmani no chwng bono oro pailai sini aswk se. Tini nailaikha boni mane different type of quality chwng nugo. Bazaro je first quality chwng 150 taka ba 170 taka omo hai ma rw. Kharim rok hin chwng naha khe 185 taka, omo hai rok chwng slipper ni dam ma rw. Je chini oro chwng kok salaimani bisingtwi sai mankha boni best quality lion ni logo gwnang. Bo hwnkhe bo bazaro 150 taka rok hwnkhe phalnai ba 130 taka rok hwnkhe phalmano. Omo hai hwnwi sa. Hwnkhe bo market price tabuk phano thik khaiya kok, bo bwswk percentage, bwswk jora, je wholesale painai rokno profit rwnai, boni upor bo depend khainai. Hwnkhe khainai tini chwng phaikha hwnkhe no chwng udbodon khaima bai no obo ratarat horsani bisingo no kotor wng thangla. Bono tor rinani bagwi chini o amchaini takhuk tei bukhuk song jotono. Tabuk ang kha khainai tini ni simi norok tei hatini yakla paiya oro paibai sidi. Chwng chini no chwng bai chwng pailai khe chwng bai chwng phalkha hwnkhe bui hai khitong, khitong romwi ma kharo. Bui thani paiya chwng bai chwng pailai kha hwnkhe khe bui hai khitong bagwi se ma kharo. Boni bagwi no o juta rok bahai no kwbangma chini borok rok tongmani aswk kwbangma borok chini borok tabuk Khumulwng kaisa dugan khaidi. Chini Mungia kami Uttor Maharani Duski Baijalbari hai khe Tuidu Ompi rogo Korbuk rogo, Takarjala Jampuijala rogo chwng aro wholesale rohoi man, hwnkhe aroni dukandar bai jogajog khaikha hwnkhe boni oro local ma obosa chaya ani boroni putuli boro hatai rogo se kotorma khe nok ma tangnai. Aboni bagwi obo hai kheno kotor wngthung. Chwng naio, chini o amchaini jara samung kwrwi tongnai sikli sikla rok borok samung manthung. Kaisa chini borokni bo haino kotor kaisa industry songchajakthung. Hingke chini ADC ni phaisingtwi chini CM sir tongo, bobo uansuknai bahai khe chwng bono phainai salo chubai man, hinkhe ani kobokmung khe kisisa jorani bisingo, kok naharmani bisingo bo ADC o haino chwng bono bahai khe kaisa stall rok phano rwui boni production ni manwi rokno aro bo available khaima, boni bagwi le chwng CM sir bai kaisa sauna, boni bagwi le chwng chesta khainai. Hingke phainai salo CM sir bahai khe tei bono chubai manwi chini takhuk okra Animesh, Rajesh Jamatia no chwng abo chathoknai. Hingke takhuk tei bukhuk song ni bisingo phano kha tongthokgwi phaijago. Tamni bai chini Tiprasani bisingo se khe yaklap swnamnai tongo hwnkhe ba chwng belai khe kha tongthokgwi. Hingke bo hai rokno hingke chwng bo hai khe chini borok rok khoroksa khoroksa wngma khe swkangwi phainai hingke khe chwng bo twi khe bono sahajyo khaima, bahai khe bono chubaima, chwng abo hai rokno naituk tongo. Je boni le nijeni baithangni udyogo se, tao yaklap bo swnamwi kaham kaham khe bwskango berai se phunuk sogo ang chwngno. Hingke o Kailabari ni bati rok, piyang rok, glass rok se khaijaknai machine tubui se oro machine bai khe chalu khai se chwngno phunuk lana. Hingke ba buini aro no se ma pai. Hingke takhuk tei bukhuk song chwng eto sal kwbangma rwgwi buini aro no ma pai. Chini khe bui painai se kwrwi. Hai bagwi chini rang bathakya. Hingke kogo tongo kaisa, nwng buino phalwi mankha hingke nije manrwknai. Khe chwng khe ri wngwi bo buini thani paio, nukhungni joto manwi khwnwi se kaisa bai se chwng swnai manmani kwrwi kho, hwnkhe ba rang puisa nogo je tongmo bo buini aro thang sinai belai, obo hai. Hingke jati aphuru no hwnjago, dopha aphuru no fulfill o poripurnota phaio, jephuru jati bo bebak manwi no swnai mano. Hingke chwng le sal kwbangma romwi bo hai rokno se chati hwnlaiya. Tabuk se khoroksa khoroksa hai khe peplai phaio. Khe pepla kha hwnkhe bono chwng tan suwi nosto khai rwnani, bono se teibo muski bahai khe rwlainai, twi bahai khe rwlainai, bono kotor kuchuk khaiwi teibo industry kotor khai kha hwnkhe boni under o sote sote borok samung tangnai, samung manai, omo hai khe se chwng sorkari, besorkari babe udyog nai tong hwnkhe bono chwng encourage khainani dorkar.